Artinya membawai kepada kehancuran. Meunyo salah-salah tagunakan anggota, berbahaya bagi diri geutanyoe, berbahaya bagi diri ureuëng laén, dan akan membawai kebinasaan pribadi fi dunya wal akhirah. Jadi, lé geutanyoe peureulée tajaga, tapariksa, leubeh-leubeh nyoe dalam buleuen Ramadan. Geutanyoe sedang berpuasa, berpuasa kon puasa theun deuk tok, kon theun deuk theun grah, tetapi puasa yang paling hék adalah berpuasa menjaga anggota zahiriah. Meunyoe pruet geutanyoe nyan anggota batin. Jadi deuk ngon hana deuk nyan ka biasa. Tapi bak pakat puasa lidah nyoe luar biasa membutuhkan, puna nih, peureulée lé geutanyoe riyadhah. Payah tadidik. Tadidik lidah geutanyoe, tapeurunoe wai. Tapeurunoe bék sampai lidah geutanyoe nyan membawai kepada hal-hal yang membinasakan. Kali, i'lam anna khataral lisani azimun. Wala najata min khataratihi illa bisumti, falidzalika madaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sumtu, wa hassa alaihi faqala, "Man samat, man samat, man samata naja." Artinya, ketahui olehmu, hai segala orang yang berkehendaki menjalani akan jalan akhirat, bahwasanya kebinasaan lidah itu amat besar, dan tiada lepas ia daripada kebinasaan lidah itu melainkan dengan diam daripada berkata-kata. Maka karena demikian itulah memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan orang yang diam dan menyeru ia atasnya, menyeru ia atasnya. Maka ia bersabda, "Man samata naja." Barang siapa saja yang lepas, barang siapa saja diam, niscaya lepas ia daripada kebinasaan lidah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sumtu hikmah wa qalilun fa'iluhu." Artinya, bermula diam itu yaitu mempunyai ilmu hikmah, yaitu ilmu kebanyakan manusia tiada mengetahui akan dia, yaitu ilmu laduni, dan sedikit orang-orang yang mengerjakan akan diam itu. Jadi Rasulullah neupeugah, wa hassa alaihi, Nabi neuseuru, neuajak, neupakat umat neuh untuk mencari keselamatan yang memang luar biasa selamat. Dasar kehancuran ureuëng daripada le that peugah. Faqala, maka Nabi neupeugah, "Man samata naja." Beurangkasoe mantong hamba Allah nyang item iem, pasti jihnyan akan seulamat, seulamat i dunia, seulamat uroe akhirat. Leubeh-leubeh haba nyang geutanyoe peugah nyan haba fitnah. Leubeh-leubeh haba nyang tanyoe peugah nyan haba nyang peureulée untuk tabayun. Dan hai tatabayun sabe-sabe. Maka jih nyoe geutanyoe nyoe nyang teungoh tapuasa, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng nyang khulwah, lé geutanyoe nyoe seudang tapaksa, lagée takheun nawaitu sauma ghadin, saja lôn puasa singoh uroe daripada deuk dan grah. Dan na puasa peue laén lom nyang leubeh parah hék jih daripada deuk dan grah. Puasa mata, puasa lidah, puasa jaroe, puasa gaki, puasa anggota, dan puasa perasaan. Kiban puasa perasaan, puasa daripada mengikuti keinginan. Keinginan jiwa teuh. Lagée nyang ka lheueh neupeugah baroe, ureuëng nyang ék peutheun droe daripada keinginan lazat dunia, apapun itu, barang kapeue jeuet, peue keuh teumasok teungeut, jak-jak, duek-duek, ateueh nama buet nyang buet tanyoe peubuet, sikap, peugah, barang kapeue, nyang ata nyang tanyoe peubuet nyan hantoe geutanyoe keu Allah. Peurintah agama ata nyan geuyue keubah. Buet nyang na lam donya hana ya ubeuet, mandum rayeuk. Nyang rayeuk jih tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb ngon Allah singoh, tanggong jaweueb trok lam kuburan teuk. Sehingga lé ureuëng ladôm geupike peusoalan nyang na lam donya nyoe pura-pura kon. Tanyoe tapeukhem ureuëng. Na yum peukhem ureuëng nyan, i donya meuyum, teungoh uroe kiamat leubeh meuyum lom. Tapakée pakaian lé geutanyoe, tujuan tapakée pakaian nyan untuk tatôb aurat. Geubri pahala lé Allah. Meunyoe lé geutanyoe ureuëng nyang na keuluwarga, droeneuh ureuëng inong neupakée pakaian untuk neupeuseunang até lakoe neuh. Tanyong ilôn na tari kuat kupakée bajée nyoe, geujaweueb tari neuh. Ha, nyan woe bak umu 17 jameun, na tamah ngon umu lawét nyoe. Ha, han teukeudi lawét nyoe na umu na 50, tatamah 17 jameun, berarti 77. Ha, nyan sama dengan bajée nyan payah ganta wah. Nyang minta bajée-bajée laén. Ma hana geubri péng, hana pulan, hana pulen bagi, iji tari nyan kan bak pakaian. Meunyoe tujuan geutanyoe tapakée nyan untuk keu terjaga diri teuh, terjaga keluarga teuh, insya Allah Taala lagak keudroe. Dan tanyoe han tatem peubuet meunyoe ngon buet nyan hantoe geutanyoe kepada Allah. Karena tugas geutanyoe dalam dunia nyoe, "Wa ila rabbika farghab," dalam Al-Quran. Dah na piôh-piôh. "Fa iza faraghta fansab." Nyoe tanyoe ban lheueh taseumayang suboh. Ka hék tawirid, ka hék taseumayang, ka hék tapeutheun teungeut, ka abéh gohlom, na lom ikeue nyoe. Meunang tanyoe pun han, toh na lom inoe ikeue nyoe, padum-padum minét treuk na duha lom. Nyan lheueh duha na wirid lom, na peukeurjaan teuh. Ureuëng nyang tinggai dalam dunia, ureuëng nyang beriman hana peugah-peugah hék. Peugah-peugah aju, peubuet-peubuet aju. Hana mengeluh-mengeluh, hana bosan-bosan. "Fa iza faraghta," kalau kamu telah menyelesaikan satu perkara besar, neupeugah lé Allah, toh perkara besar, nyang nan ibadat teungku hana ya ubeuet. Leubeh-leubeh udeb lam donya nyoe, siat treb ngon siat udeb lam donya, sabe-sabe nyan ata nyan raya. Sikrek tapeugah haba tanggong jaweueb ngon Allah. Sikrek tatarek nafah tanggong jaweueb ngon Allah. Dan bék tatarek nafah keucuali bak nafah tanyoe nyan na maslahah. Maslahah keu udeb teuh, maslahah keu agama teuh, maslahah keu donya teuh, maslahah keu akhirat teuh, maslahah keu keuluwarga teuh, maslahah untuk udeb tanyoe seulamat donya dan akhirat. Maka, geupeugah lé ureuëng nyang peugah. Geupeugah lé Saidina Ali. Soe ureuëng nyang peugah nyan? Saidina Ali. Peue neukheun lé Saidina Ali? Meunyoe ureuëng ka iem, ureuëng carông, nyan até treb-treb han ék geupeugah haba nyang geuiem. Ureuëng saba, watée gobnyan han ék lé geupeugah haba, geubeurangkat. Jawaban daripada orang yang banyak kesabaran, di saat dia sudah tidak bisa menyelesaikan persoalan, maka dia akan meninggalkan tempat yang sedang membuat dia itu dalam keadaan tertekan. Udah geubeurangkat. Ureuëng nyang na ileumé hikmah, artinya ureuëng nyang paham dengan makna kehidupan, orang yang banyak pertimbangan, maka diam itu adalah jawaban yang benar-benar mendalam. Jadi geutanyoe tapeugah haba ngon ureuëng syik teunah, teuka han ék lé geupeugah haba geuiem. Nyan iem nyan ka geupeugah haba. Berbicara dalam diam, berbicara dengan diam, itu merupakan jawaban yang luar biasa. Tapi meunyoe ék geupeugah haba mantong, nyan sama dengan teungoh geumayang. Nah, watée ka han geutem peugah haba lé, nyan lé geutanyoe diperintahkan untuk memahami apa yang sedang beliau bicarakan. Nyang peugah lé Rasulullah, ureuëng nyang le iem, ureuëng nyan seulamat. Ureuëng nyang banyak diam seulamat. Nyan lagée tanyoe nyang ka tatamong khulwah, nyan tanyoe tapaksa droe teuh. Paksa mata, tapaksa jiwa teuh. Adak ék tiba ék, adak brat bah barai keudeh. "Wa ila rabbika farghab" dalam Al-Quran. Lheueh tapeubuet saboh buet, tasambong ngon buet barô, sabab hana piôh. Pakon hana piôh? "Hatta ya'tiyakal yaqin." Ibadat dalam donya nyoe lagée nyang ka tapeugah-peugah, hana piôh, hana peugah-peugah hék. Kareuna udeb nyoe siat. Ibadat sampai keu maté. Meunyoe gohlom maté, ibadat sabe. Kiban hi ibadat barang kapeue jeuet. "Falya'mal amalan shaliha." Sesungguhnya bekerja mencari yang halal itu ibadah. Taistirahat lé geutanyoe untuk ék taibadat. Nyan, puna ni amal nyang saleh cit. Ha, tapajoh bu sahu, ngon ék tapuasa uroe nyoe, bék leumoh teutat. Sabab tanyoe gohlom mampu teuh berpuasa tanpa sahur, dan untuk sahur nyoe Nabi sendiri neupajoh bu sahu. Ada neupeugah lé Rasulullah, "Tasahur, ista'inu bisahuri." Ha, tuntut bantulah dirimu dengan bersahur. Oleh nyan, Nabi neupeugah lom, ha, "Wa bi qailulah." Tuntutlah. Artinya tuntut pertolongan dengan qailulah. Tidur pada waktu qailulah. Keupeue taéh bak watée qailulah? Supaya lé geutanyoe mampu taqiyamul lail. Ha, taqiyamul lail, tameujaga malam. Ha, tameujaga malam tu, tabeuet Quran, tameuratéb. Ha. Jadi, meunyoe andai kata hana meukarat-meukarat that, leubeh-leubeh tanyoe toe-toe rumoh daripada tajak duek di rumoh. Ha, taduek di rumoh meukeudi-keudi malam, leubeh gét tateubiet. Ha, teubiet taduek dalam masjid. Memang ék. Ha, nyan lheueh seumayang tarawih, tangieng wie uneuen na meujeuet ka taplueng laju. Malah hana mangat. Hi that beuo teuh. Padahai peurasaan teuh beuo. Ha, nyang peurasaan geutanyoe nyang paih beukalheueh laju, beupulan, beupuléh. Bék tajak preh tanyoe iktikaf nyan meumuncéh keudeh. Ha, ujong-ujong Ramadan teuh. Teukeudi meunyoe mungken taiktikaf, taiktikaf. Taiktikaf meusiat, meuteungoh jeuem. Ha, malam lheueh tarawih nyan tacok Quran tabeuet siat. Saboh le tabeuet Quran pahala, saboh le pahala. Meunyoe memang geutanyoe teujaga daripada fitnah, le taduek inoe. Meunyoe teukeudi hana aman daripada fitnah, oh, nyang geutanyoe rumoh. Ha, nyan tergantung bak geutanyoe sendiri. Nabi neupeugah, bak masalah diam, bak masalah jaga lidah, neupeurintah lé Rasulullah, neuajak, "Man samata naja." Siapa yang banyak diam, maka banyak keselamatan. Oleh nyan neupeugah lé Rasulullah dalam hadis yang lain, "As-sumtu hikmah." Diam itu adalah ilmu yang mendalam. "Wa qalilu fa'iluhu," dan sedikitlah, dan sangat sedikit orang yang mau melakukan diam. Ha, ureuëng-ureuëng nyang iem nyoe meusawa-sawa. Ha, iem daripada haba lagha. Iem daripada berbicara yang tidak berfaedah. Leubeh göt taiem. Meunyoe teukeudi bak tapeugah lé geutanyoe nyan na nilai kebaikan, ilmu, arahan, adakala lé geutanyoe berbicara untuk kemaslahatan agama, nyan han geubi iem. Iem yang mendapat membawai kepada salah ureuëng, meunyoe taiem tanyoe salah gob duek. Mangkaleh tapeugah hana ipeuteh, oi tanyoe nyan ka tapeuseulamat droe teuh. Lidah na watée peugah, na watée iem. Iem bak ata han geubi peugah, dan lidah han item iem bak ata nyan nyang memang payah tapeugah. Sesungguhnya diam itu termasuk daripada salah satu ilmu laduni. Ha, hai tanyoe watée ka dit tapeugah haba dit salah, watée ka dit salah deuh hikmah. Ha. Teuh deuh hikmah, deuh hikmah jiwa teuh. Makajih ureuëng meunyoe teukeudi até geuteubiet daripada ibadat nyang lama, ha, tanyoe nyan lheueh seumayang, lheueh seumayang ataupun lheueh taibadat, taduek, taistighfar, tameuseulaweuet, tameuratéb, tabeuet Quran. Ha, nyan óh watée ka lheueh tapiôh hintang nyan panyang laju. Putra panyang, panyang pikeran teuh bak keumaslahatan. Ha, gara-gara hana le that peue tapeugah nyang memang hana faedah, nyan lheueh tamat Quran, lheueh tameuratéb, tamat bak musabah, ikheun lé até cut teuh, nyang paih bék ilée tapiôh. Nyang paih tameuseulaweuet meupadum goe trok-trok, nyang paih kubeuet nyoe meudua boh lhée boh ayat treuk. Padahai nyang ka tabeuet nyan ka na meusijeuem, tapi lidah tanyoe han item iem. Kadang-kadang lidah yue iem, tapi peurasaan geutanyoe han item iem. Nyan ka udeb. Ha, nyan ka muhi udeb nyang neupeugah laduni. Laduni nyan peue? Ilmu yang tersembunyi tanpa diajari, tanpa ada orang yang mengajari, tapi dia itu mengajak diri pribadi manusia itu untuk terus berubudiyah kepada Allah dan memaksa jiwa untuk bisa lebih ikhlas dalam beribadat. Ha, nyan ka jeuet peureulée taiem. Ha, peureulée taiem bak ata nyang memang hana faedah. Ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yatakaffalu li bihifdhin ma baina Hoka. Ma baina lihyihi wa rijlaihi atakaffalu lahu bil jannah." Artinya, barang siapa mengaku bagiku dengan memeliharakan barang yang antara dua dagunya, yaitu lidah, dan memeliharakan akan barang antara dua kakinya, yaitu faraj dan zakar, niscaya aku akui baginya dengan masuk ke dalam syurga. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang jitem kafil. Tanyoe taakui droe umat Nabi Muhammad. "Man yatakaffalu li," siapa dia yang mau menanggung bagiku? Siapa-siapa yang menanggung ia bagiku dengan memelihara. Artinya lé geutanyoe, makna menanggung bagi Nabi, tanyoe tapeugah, demi kehormatan Rasulullah, demi kemuliaan Rasulullah, demi apapun yang telah diperintahkan oleh Rasulullah, lôn siap lôn pasang badan. Ha, lôn akan lôn pertahankan apapun. Lôn akan lôn tem theun beurangkaban keusukaran. Karena lôn nyoe umat Nabi Muhammad. Lôn han lôn tem peumalée Nabi. Lôn hana lôn tem peubeuban Rasulullah. Malée Nabi singoh uroe kiamat. Ngon le geutanyoe saboh macam. Ha, geutanyoe hana uroe nyang hana tapeugét piasan nyang jeuet keu malée Rasulullah. Ateueh nama manusia nyang berbuat salah, berbuat dosa, mandum tanyoe na salah, na dosa. Nyang watée tanyoe tapeubuet salah meubeuban Rasulullah. Putra nyang jeuet keu beuban Nabi, Nabi nyang teungoh neuseumike, teungoh uroe kiamat kiban cara neupeuglah geutanyoe di hadapan Allah. Di saat catatan nyang ka lheueh geutuléh lé malaikat geuyue baca bak geutanyoe, nyai Nabi han teuho meujaweueb. Nak meujeuet neusampôh, neusampôh tanyan. Nak meujeuet neumohon bak Allah Taala, hai neumohon, neumohon. Andai kata na cara untuk neulakée meu'ah bak Allah, dak jeuet umat Nabi Muhammad nyoe geutanyoe nyoe, nak meujeuet meutrok teubek bak uroe kiamat nyan. Bék trok geutanyoe pada persidangan nyan. Tetapi ketentuan Allah Taala hana mungkin. Ha, hana mungkin, ha, han teujadi ata nyan karena Allah Taala ka neukeuheundak. Cuma Nabi neupeugah, "Hai manusia meutuwah, hai umat lôn, bék gata tapeubuet-buet nyang jeuet keu meukarat lôn jeuet." Meubeuban that Nabi teugeungieng geutanyoe salah. Meubeuban that Rasulullah teungoh uroe kiamat bak geuneuk peuglah bah geutanyoe. Peue sidroe ureuëng lam donya nyoe? Peue sidroe umat Nabi Muhammad miliaran? Bandum Nabi neutanggong jaweueb, manusia paleng sibok uroe kiamat nyan keu Nabi Muhammad. Jih gohlom glah ka deuh ata laén. Jih laén gohlom glah ka deuh ata laén, sibok na Rasulullah ipeureuôh lam aneuk mata. Tapi hana neupeugah hék. Karena Rasulullah ka lheueh neupeugah bak Allah Taala neupasang badan. Meunyoe teukeudi, ya Allah, na umat lôn nyang memang salah, neupeusalah lôn mantong, ya Allah. Nah, ya Allah Taala ka hana peusalah Nabi karena Nabi nyoe kekasih neuh. Karena Nabi adalah makhluk yang paling neucintai. Tetapi adak ban barangkaban, Nabi neukheun bak geutanyoe, "Hai, na tameunabi ngon lôn lé ureuëng droen, na neumeurasul ngon lôn, na neumeunabi ngon lôn, na neuakui lôn nabi droeneuh." Taakui tapeugah. Ha, meunyoe gata taakui meunoe neubai Nabi. Siapa saja yang mau menanggung bagiku dengan memelihara barang antara lihyain, lihyain nyan kunan nyoe, nyoe ngon nyoe, dua bibi, lidah maksud jih. Ha, bibi ataupun babah geutanyoe ngon janggot. Antara janggot dengan bibi, antara dagu, ha, nyoe ngon nyoe, ataupun tapuroh nyoe, di dalam jih nyang geumaksud lidah. Siapa saja yang mau menjaga lidahnya, pakon tajaga perintah Nabi, bék malée Rasulullah. Tatanggong bebannya itu, beban peue? Beban perasaan. Di lidah kôb le peue peugah, mohon até untuk peugah, tapi bak deuh janji Nabi perintah bak geutanyoe taiem. Hék bak taiem nyan. Sabai tanyoe nyan cukup mangat jungkat keueng keu gob. Ha, nyoe ukeue lé geupeugah. Ha? Neupeugah dalam kitab nyang mulia nyoe, nyoe treuk bak bah, unani iem bak bah. Bék peugah haba tahana peureulée. Tayue iem lidah bak peugah haba tahana peureulée. Hai theun lidah nyan. Leubeh grah lidah bak peugah tahana peureulée daripada geupeugah aneuk keubeue, aneuk leumo taikat lam uroe tarek. Iklik bubé raya mah han deuh tadeungoe. Baru nak deh. Ayam musyawarah kan menji. Warijlaihi, dan barangkasoe mantong nyang tem jaga antara dua pahanya. Meunyoe tanyoe manusia, berarti inong dan agam na ma baina rijlain. Teuh ma baina rijlain adalah faraj, kemaluan. Tanyoe tajaga marwah, marwah kehidupan. Nyang agam geujaga zakar, nyang inong neujaga faraj, artinya tidak berbuat yang dilarang. Berzina maksudnya. Barangkasoe mantong nyang tem tanggong lidah bék peugah tahana peureulée. Barangkasoe mantong nyang tem tanggong beban daripada keinginan syahwat faraj. Ha, teutap igat nyan han geupeubuet adak barangkaban godaan, peue Nabi neukheun, "Atakaffalu lahu bil jannah." Lôn tanggong syeuruga keu droeneuh. Meunyoe uroe nyoe droeneuh neupeutheun droe, neupeutheun lidah, neupeutheun marwah kehidupan neuh, neupeutheun keuhormatan neuh, hai umat lôn, baik inong dan agam, neupeutheun keuhormatan droeneuh. Neupeutheun lidah droeneuh, han neupeubuet bak ata nyang geularang lé Allah. Lôn nyang nan Muhammad, Rasul droeneuh, kekasih Allah, saya bertanggung jawab, Nabi peugah. Lôn bertanggung jawab, lôn akan lôn pasang badan di hadapan mahkamah Allah, tengok. Meunyoe hana geupeutamong lé Allah Taala droen dalam syeuruga, lôn pih han lôn tamong. Tapi, aturan jih, i donya jaga lidah, jaga marwah, jaga kemaluan, katanya. Dan keuneuk nyoe mantong Nabi neutanggong. Beurangkasoe mantong nyang tem tanggong peurintah lôn, adak beuhék beusakét tatheun. Hai papa nyang ék tapeubuet, nyang han ék hana geupaksa that. Dalam Islam, dalam agama tanyoe hana geupaksa nyang han ék takeureuja. Tapi nyang beungéh Allah Taala ék, tanyoe tapeugah-peugah ék. Tamita alasan meunoe, tamita alasan meudeh, tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, nyang bèk buet nyan jadeh. Nyan meugeue teuh. Tapi meunyoe lé geutanyoe, ék tapeubuet. Meunyoe teukeudi tapeutheun, tapaksa ék. Cuman nyang han ék peurasaan sagai. Teunaga ék, han ék peurasaan. Pikeran deuh han item. Meutapaksa deh. Nabi neupeugah meunoe, nyan droeneuh neupaksa droeneuh, ureueng droeneuh neupaksa droeneuh untuk neupeubuet ata nyan. Hék neuba neupeubuet, tapi adak han ék neupeubuet, neupeubuet. Han sampai keu cacat makna jih. Han sampai keu musibah teuh. Nabi neupeugah putra, lôn tanggong syeuruga droeneuh. Keuhindang nyan kan bak lidah teuh. Meunan cit bak peue-peue laén. Tanyoe bak tapaksa droe beuna dalam ibadat, bak tapaksa droe beuna di dalam putra nan menjauhi maksiat, menjalani perintah agama yang dapat menyelamatkan dunia dan akhirat. Nyan singoh Nabi uroe kiamat neupaksa droeneuh Rasulullah untuk neujak jemput geutanyoe dalam blang padang mahsyar. Semoga hai bacut-bacut, taci pahami, taci peubuet ju. Wa rawa anna Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an qala, "Ya Rasulullah, ausini." Qala, "A'budullah ka'annaka tarahu, wa'budullah ka'annaka tarahu, wa adda nafsaka fil mauti, wa in syi'ta amba'atka bima huwa amlak, bima huwa amliku laka min hadza kullahu," wa asyara biyadihi ila lisanihi. Wa rawa anna Mu'adz bin Jabal, neupeugah dalam saboh hadis, dan diriwayatkan oleh setengah ulama, bahwasanya Saidina Mu'adz bin Jabal. Ha, Mu'adz bin Jabal nyoe ureueng nyang sahabat Rasulullah nyang muda, gagah, jenius, carông. Ha, ureueng nyang neuutus lé Nabi untuk menjadi pengajar ilmu agama jameun. Teumantong na Rasulullah neuyue jak Mu'adz bin Jabal u nanggroe Yaman, neuyue jak seumeubeuet. Ha, meusigoe neuyue beurangkat lé Nabi watée nyan deungon Abu Musa Asy'ari. Abu Musa Asy'ari neujak peurunoe teuntang ileumèe akidah, Mu'adz bin Jabal neujak peurunoe ileumèe fiqah dan ileumèe tajwid, ileumèe qiraah. Salah sidroe di antara sekian droe mufassirin ataupun ureueng nyang memahami Al-Quran, hafid, yang penghafal Al-Quran bak masa Nabi, salah satunya adalah Mu'adz bin Jabal. Dekat that beliau dengan Rasulullah. Dan bahkan beliau salah satu yang dipercaya oleh Nabi untuk menjadi imam semayang. Dalam semayang-semayang jamaah, Mu'adz sering menjadi imam. Jadi beliau neupeugah, "Ausini ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah," neubi wasiat keu lôn. Bak saboh uroe Mu'adz bin Jabal neumeuduek-duek neujak bak Rasulullah, neumeuduek-duek dengan Nabi, neupeugah bak Nabi, "Ya Rasul," dengan katanya, "Ya Rasulullah, pesan olehmu akan daku, neubri wasiat ya Rasulullah beu, neubri haba peuingat beu keu lôn." Putra teuma lôn jok wasiat keu gata na nyang hom ya Rasulullah. Barangkapeue jeuet atas nama menyelamatkan daku dunia dan akhirat. Neujaweueb lé Rasulullah, sabdanya, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Mu'adz, meunyoe talakée naseuhat bak lôn, wa'budullah, taibadat, hai Mu'adz. Meuibadat keu Allah. Beribadahlah kamu kepada Allah, seolah-olah engkau melihat akan Allah. Wa'budullah ka'annaka tarahu. Beribadahlah kepada Allah seolah-olah gata deuh tangieng Allah." Nyoe teuneukheun seolah-olah memang han deuh. Tapi tayakin. Hana ragu-ragu, ah. Beutayakin Allah Taala deuh geutanyoe, nyang makna jih geuyue paksa droe beukhusyuk. Ha, tanyoe teuntang ibadat nyan beubiet-biet. Ha, bék tameuayang-ayang. Kon tameuayang ngon gob. Imayang babah ngon até na. I babah ipeugah nyoe, i até ipeugah jih, lé babah ipeugah nyoe, lé mata ingieng ata jih. Ha, nyan salah. Mangkiban cara tanyoe, nyang keupaya tameurunoe ileumé tauhid ilée beutrok bak meurunoe. Andai kata bergerak geutanyoe bukan gerakan yang mempermainkan Allah, artinya mempermainkan ibadat. Taibadat keu Allah lagée-lagée hi gata deuh taeu Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Teukeudi meunyoe memang, tapi keu Mu'ad hana neupeugah meunan lé Rasulullah. Karena Mu'ad ureuëng nyang neupeurunoe langsong lé Nabi, Nabi neupeugah, "Hai Mu'ad, meunyoe gata talakée naseuhat bak lôn, taibadat seolah-olah gata deuh taeu Allah." Mana ureuëng tanyong? Teukeudi ya Rasulullah hana, han trok bak tingkat nyan bagi, fa innahu yaraka. Ha, ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Beutayakin lé gata nyang bahwa Allah nyang peuna gata sabe geuteuho-ho gata. Pat nyang taduek putra tapeugah, putra tapeubuet, pat taibadat, putra nyang taibadat, putra nyang gata hareukat nyan na dalam catatan Allah. Beutayakin lé gata Allah Taala deuh ngon gata. Ya, meunan. Ka neupeusan lé Nabi lagée nyan. Teuma ya Rasulullah, ka lôn ibadat lagée nyang droeneuh peugah. Dan tapeugah lé gata, hai Mu'ad, bak nafsu gata. Ha, di dalam bilangan orang-orang yang mati. Wa adda nafsaka, artinya yakinkan jiwamu itu dalam kematian. Nyoe wasiat Nabi. Nyang pertama, gata taibadat keu Allah, lagée hi gata deuh takalon Allah. Ha, hadirkan Allah dalam setiap pergerakan, dalam setiap pekerjaanmu, hadirkan Allah Taala di dalam nafahmu, di dalam segala sesuatu nyang na bak gata. Dan hai Mu'ad, meunyoe gata peureulée keu seulamat, wa adda nafsaka. Ajari, katakan pada nafsumu yang bahwa dia itu akan mati. Peumaté nafsu gata. Bék le that heuet ijih. Bék ijak bi peurintah keupada gata nyang jeuet keu keucewa gata teungoh uroe kiamat. Nyang tukang reuloh geutanyoe lam donya nyoe adalah nafsu. Watée tanyoe gaki ka item jak, ka item jak até teuma. Tuboh tanyoe ka ijak, ka item jak peurasaan. Badan teuh tanyoe iktikaf lam seumeujid, jaroe, gaki, mata, dumpeue inoe lam seumeujid. Tapi até keudeh u rumoh, mana jawai keudeh. Meukleh-meukleh. Ha, tanyoe taibadat, até teuh jak laén. Tanyoe bék ilée tapeugah ka'annaka tarahu, fa innahu yaraka that. Nafsu tanyoe nyan brok that, ihah keunoe, ihah keudeh. Dihue geutanyoe keunoe, dihue geutanyoe keudeh. Ha, nyan tanyoe nyan asai ka taibadat, barangkapat pat nyang taduek na meujeut beukalheueh laju. Ha, sehingga na ureuëng teungoh geuseumayang, irumpok silap geuh. Na nyang geusaleuem sira geudong. Hai meunoe geusaleuem sira geudong. Na meujeut beukalheueh laju keudeh seumayang. Ha, neupeugah lé Rasulullah bak Mu'ad, "Hai Mu'ad, tapeugah kon, tapeugah lé gata, tateukan nafsu gata nyang bahwa jih nyan maté beuh." Ha, bék jak peungeuet-peungeuet geutanyoe. Pajan matikan nafsumu, artinya bék tapeuteh-peuteh sagai jih nyan. Ha, peubuet ibadat keu Allah seolah-olah gata taeu Allah. Dan katakan olehmu akan nafsumu di dalam bilangan orang yang mati. Puroh jih keudeh. Mauta. Ha, bék seolah-olah nafsu nyoe bék lé udeb. Dan jikalau engkau berkehendak, niscaya aku khabarkan akan dikau daripada barang yang yaitu terlebih memiliki bagimu daripada sekalian ini, dan mengisyaratkan ianya Nabi dengan tangannya kepada lidahnya. Dudoe neupeugah, na muphom wan? Ha? Ha, na muphom ata nyang lôn peugah nyoe? Wa adda nafsaka fil mauta, dan hitongkan nafsumu itu di dalam kematian. Pura-pura gata ka maté nah. Nyoe tanyoe udeb lam donya, tapi tanyoe ka maté takira droe teuh. Mu'ad neudeungoe keudroe neupeugah, "Na muphom na ya Rasulullah, meuhana ngat lôn peutrang lom." "Hana ya Rasulullah, leubeh gét neupeutrang ju keudeh lôn han item muphom." Neucok jaroe Rasulullah, neutunyok ateueh nyoe. Ateueh lidah neutunyok. Meunyoe memang, hai Mu'ad, gata ingin lebih daripada nyang ka lôn peugah nyoe, maka jagalah ini. Artinya, geuyue jaga lidah, bék peugah ata hana peureulée. Keunan tanyoe takheun di tapeugah haba ngon ureuëng na itu-itu, lagée tapeugah haba ngon tungoe, tapeugah haba ngon kah. Sapeue batang ka seuôt, keunan. Lagée tapeugah haba ngon ureuëng maté. Lagée tapeugah haba ngon ureuëng bisu, nyan na tapeuteubiet su nyan. Karena hana itu-itu. Rasulullah neupeugah, "Hai Mu'ad, keselamatan yang sebenarnya nyang lôn neupeugah, meunyoe gata peureulée ngat hi ureuëng ka maté." Meukiban cara, ya Rasulullah, tapeugah droe teuh ka maté, padahai tanyoe mantong udeb. Nyoe tanyoe tameuduek-duek ngon ureuëng ngon gata jai sagoe nyoe taduek, taduek sagoe jih, tanyoe ka mantong udeb teuh. Ka beutôi. Pada udeb beuhi maté. Kiban cara? Peumaté lidah. Ha, makna peumaté lidah, bék peugah. Keucuali ata nyan berfaedah. Ureuëng nyang ka meuninggai kan na si geupeugah haba ngon geutanyoe. Wa kafa bil mauti mawa'id dalam Al-Quran. Ha, jadikan kematian itu sebagai pelajaran yang sangat berharga. Ureuëng nyang ka meuninggai, nyang ka teuiek, nyang ka teutiek, nyang ka teuéh, nyang ka tabalot ngon gafan, nyan keujadian bak ureuëng nyan sebenarnya sedang memberi nasihat. Nasihat kematian. Nasihat dengan diam. Barokon meugrak keunoe, meugrak keudeh, plueng keunoe, plueng keudeh, peugah nyoe, peugah jih, program nyoe, program jih. Pak trok Malik Mawöt, mandum teuiek. Itanyoe lagée nyan pih. Meunyoe peureulée seulamat beugagah uroe kiamat, beugagah tanyoe trok dalam alam barzakh, bék le that beurgeurak lam donya nyoe bak ata hana faedah. Jak barangkaho beuna pahala. Duek barangkapat beumeungundangkan rahmat, ridha Allah Taala. Meunyoe memang ata nyan hana teujadi, leubeh gét bék tajak. Ha, taduek inan bak soe jih mantong, taduek inan rumoh mantong. Ha, nyan insya Allah Taala seulamat teuh. Ha, peugah lé Rasulullah, "Meunyoe gata, hai Mu'ad, ingin lebih daripada nyang lôn peugah nyoe," mengisyarah Rasulullah dengan tangannya kepada lidahnya. Ha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai' miftahun, wa miftahul jannah hubbul masakin wal fuqara." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi tiap-tiap sesuatu itu ada kuncinya. Na pintoe dalam donya nyoe, barangkaho tajak na pintoe tamong. Nyang pintoe nyan teuntée saja nyang nan pintoe mengisyaratkan na aneuk gunci. Dan aneuk kunci syurga itu, wa miftahul jannah, di antara salah satu kunci syurga adalah sayang, berikan kasih sayang akan segala miskin dan fukara. Pakon meunan, li sabrihim, karena sabar mereka itu, mereka itu orang fakir dan miskin. Ha. Sabar mereka itulah yang sekedudukan serta Allah pada hari kiamat, yakni yang sangat hampir kepadanya. Teungoh uroe kiamat, ureuëng nyang paleng toe, paleng mudah neupeuglah masalah deungon Allah tho, ureuëng gasien, fakir miskin. Jadi lé geutanyoe hai droe teuh fakir cit. Geutanyoe miskin cit, hana nyang kaya dalam donya nyoe. Karena dalam Al-Quran Allah Ta'ala ka lheueh peugah, "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin." Meusidroe hana nyang kaya lam donya nyoe. Mandum gasien. Nyang kaya tok Allah. Maka, di saat lé geutanyoe taduek dalam donya nyoe, adak beurangkaban le péng geutanyoe, kaya geutanyoe, teungoh uroe kiamat, meunyoe keukayaan nyan mantong taandalkan dalam donya nyoe, teungoh tanyoe jiôh deungon Allah. Meunyoe peureulée toe ngon Allah Ta'ala dalam donya, toe ngon Allah Ta'ala uroe kiamat, meunyoe peureulée ngat toe ngon Allah uroe kiamat, peutoe droe uroe nyoe ngon ureuëng gasien. Peutoe droe uroe nyoe ngon ureuëng fakir miskin. Kiban cara tapeutoe? Berikan ketenangan. Hai lôn droe ku gasien kiban cara? Anggap bèk tameupeukéng. Bèk gadoh tameudawa. Bèk gadoh meurupah-rupah PKH lam gampông. Ha, ka nyan tanyoe masalah. Ha, gadoh meurupah-rupah BLT, pane BLT lom. Oh, abi ka meuninggai. Ha, pane hana lé BLT. Pakon hana lé BLT? Ha, BLT nyang ka meuti. Ka abéh. Ha. Dan sép-sép jih nyan. Nyang sép, nyang ka tapeusép, qanaah. Ha, Nabi neupeugah, sesungguhnya orang yang sangat dekat dengan Allah pada hari kiamat fakir miskin. Nyang ureuëng kok bagah teungoh. Meunyoe tanyoe peureulée bagah, maka bentengi dirimu dengan mereka. Ha? Ha, jadi tanyoe meunyoe peureulée beuglah kan, lam donya nyoe mandum na deki. Ha, lam donya nyoe meunyoe teukeudi peureulée bagah glah tanyoe kan beuna, puta na beuna awak, peue ikheun na lawét nyoe beuna awak dalam. Nah, ngon tho tapeugah haba teungoh uroe kiamat, nyang imat su teungoh ka ureuëng kaya, ureuëng gasien. Ureuëng nyang meungon ngon ureuëng gasien, ureuëng nyang meungon ngon ureuëng susah, ureuëng nyan teungoh nyang na hak peugah haba deungon Allah. Ha, nyang menjadi pembela geutanyoe teungoh uroe kiamat, meunyoe tanyoe roh, uroe nyoe na roh tabela ureuëng gasien. Neutanyong lé Allah mandum. Boh kai gata hai hamba lôn?